Rimchaksoa ia angni minggipin vlog video-na. Iano Saralpara picnic spot biap jean Assam ong·a, Assam Bhutan border, Kokrajhar district-o. Uanona re·anganirangko adita mesokatenga. Indake chinga da·o Doranggre dotnai rama ong·enga. Unoni dotnai Krisnai, Paikan, Jogighopa, iarangko re·ange Bismuri gita napangna nanga. Unoni dewan joljol Ultapani ingipa reserve-ko re·angeminba sokangna gita man·aiaha. Bismuri rama gita napangani ja·manode rama dilsasan ong·angaia, branganide dongja ba jajani dongjawa. Indiba sokangna gitiko signboard damsa donga, ua arrow mark-ko pangpiltape dona donga, indiba haida ia angni video-ko mesokatani ja·manode gital dakatenggnok ba taridapengnok. Indiba chingni re·angmitingode pangpiltape donenga, uno on·tisa jajanaba donga, re·angkugijagipade. Bismuriono sokna skang ia four way-ko aditan re·na nanga, ba ia rama cholbrigipako. Iakode namen ta·rake re·na man·a, maina ia rama cholbri ong·ani gimin an·tangtangni ramako suk ong·e gari salgiparang re·na gita man·a. Indake ia gita napangna nanggen uni ja·mano. Ianonide uan joljol rama cholsa dakang kal·aia. Ultapani reserve-ni ja·mano ia Saralparana sokbaiaha. Ia Saralpara biap sokna skang mancha Saralpara area gimikni bajar dal·a damsa donga, unon pilak bosturangko man·aia. Indakemin ia biap manchaoba adita dokanrang donga. Indake ia picnic cha·chakgipa biap manchaonade soksrangkuja, indiba ong·ade ong·aijok ian sepangbiaha. Indakemin nikatenggipa a·brirangde Bhutansa ong·aijok. Ia a·kali kakkete Indian ong·kuenga. Aro ian picnic cha·chakgipa biap ba manderangni rona re·bagipa biap manchan ong·aiaha. Area gimikan ba ia jol gimikan. Indake chiring mancha jeon manderang neng·takchakram ua biapkode minggipin video mesokataigenok. Ianona A·chikrangba bang·en re·baenga da·ororode. Chingni nina re·bamiting somoiode chirang name grikja, maina kosakchi mikka wabea. Indiba chi kimongoba a·pal jolrangni chi gita kimongja, a·brini chi ong·ani gimin gipokesa kimongaia. Indake ia video-ko iano dontonga, nisogipa sakantikon mitela.